Билигин жүгүскей биремете күнүс 2 час өрүү боларын курдук. Бу часке биге радиобы тагыз эфире күөк экранга быга эфирге холбанар. Үтөө күнүнөн күндүз тиячилер бит онна көрөөчүлөр бит. Бүгүн биге айыр бөлөкпүт. Режиссёрдор Марьяна Вгородова, Итене Николай Сепсов, бири датчыт Альбина Тарабукина букаварыгытын өссө бир хакаэригер өрүгөй. Түген көстүбүтнен оннук чагылкай түген болбутнен агырделебит. Ул курдук бәгәһә Сочи кораттан сака херин командата кыйлах келле. Чөп-чөп сиребит боллакка дробыларынан катчактах, или атах чейлях уңух сүйө гырлах. Дробыларынан катчактах жон арасыетагы күректе хитигер сака серин командата үз кыхыл көмүс медаллях. Кыйлах эргилден келле. Бүгүн бу күрэктеги спортивный физкультурный фестиваль кыйлахтыра биги студиябытыгер эдеттылар. Олокко жолуур итенне олокко таптал кайдак курду күстэх тетимин бүгүн эги биги кептетибитигер итагайык кет. Онын бүгүн биги студиябытыгер дробуларынан катчактар жон обществонун тирилтелерин бир седателе Ирина Васильевна Лебедева. Үтөкүннен Ирина Васильевна бу чакчы спортсмендери ийлен көгүлен этеңге тойдугутугер кыйлаг эргилен келбикетине карды. Мактал. Салги биги студиябытыгер бехис түгүлүн арасыетагы бу спортивный улакан фестивальга кыттар онна быгырыга оларын эрен остул тийнигер оннёгуна кыхыл көмүс медали же кеппит биги кыйлаг бу чемпион мут Валентин Борисов. Дарабо Валентин. Үтөкүннен. Эми остул теннигер быйыл чемпионка үрдүк атын ылбыт былырын Крымга кытылыбыт көрөктегиге эми кыхыл көмүс медали кеппит Александра Сепсова биги студиябыт эдита. Здравствуйте. Итенне 100 метрага сүйрүүгө кыргыттарга 16.5 итенник чалкай беремени көрдөрбүт сунтартын түрүттө Жыкускайга олорор жарыктанар Алена Никифорова биги студиябыт эдита. Алена, бу курдук эгени кытта эгерделер, эттүпү курдук бүгүн биги бастыкы түйүмөк битигер же кыйлактар кытта көрсөбүт. Риночина, бу манны курактеги касылактан ытылары бу улахан курактегиге Россия бегентен такка эргене кытына ол егер эмеги багылыста. Үтө күннөн өсүбүйдө күндү сакабыт сирин радиотун истечилере, телевизор көрөчүлөрү. Бу бүтүн Россиядагы спортивный физкультурный фестиваль 2-нче хетте Султан бүтүн Россиядагы билеттер уставларын көгүлөгүнөн министерство спорта онна Министерство труда и социального развития Российской Федерации өйөгүнүнөн үбүлөгүнүнөн бараш. 2-нче хетте Аллака Сочига сагаламы тебеп болгана келинги сылларга Крым Эвпатория деген серигер ытылдыбыда. Былырын биге унага жыпыт. Былырын 18 местени ылбыт эбеп болгакпытна быйыл 5 месте атагыстыбыт. Анан же чугаатар чугаан эбит. Кыхыл көмүс медали агаламы дойдубутулар алах үрүнө алды теме же долгган алырбыз. Алыс чүгэ. Же бу курдук үз кыхыл көмүс медалляр бу бастын спортсмендер дробезанын качактар жон кердигер ытылбыт Россиядагы Сочиге болбут бу спортивный фестивальга чемпион үрдүк атын ылбыт бүгүн бигеха Валентин Борисов эдиттир. Валентин ылан курдукка эн бу бехис сыры эбитти. Буннине же Ханна кайдак кыттыбык кыны онна быйылгы гырыга чемпион үрдүк атың болбутун же сылгын ауруккун жетистиң. Ага мен осай бехис кыттым болор бул фестивальга. Амбастан 2-нче уңайтта Аллака Евпатория кыттыбытым. Ол онна ме остол тенигер оңнабытым. Онна мистер Шпетагам онна. Үсі хер кирбетагам. Алта де хер кирбетагам. Онтон 2-нче 19 лаха кистан кыттар бар остол тенигер 2 месте болбутум. 2-нче хүрбе лаха ме 2 болбутум. Онна былырын 2-нче хүрбе 1 лаха 2 месте болбутум. Онна бу бүгү 5 кысты бар жа кытты бар жа бастык месте болдум. Жигинен ылан курдукка бу остол тенигер эн олорун эрен ойнугун. Олорун эрен бу ойнохун бир улахан устукта аны уратылак болгой ди. Ол кынан баран бырабылата тинде кайдагы. Сим бирту уратылак болу. Бравлата бир. Дегенен бир. Бравла. Туранера оңюр жон кыттар тоқта уратта тоқ арай кыра уратта ен подачылырга. Уралахачын подачата мехакелер подача. Бир мун остол мун нуктан икис мун нугар дери. Онтан тахы хохта. Эти эре уратла онда барата бир.
Ахсаны мен 11-ге дейін ойнанар. Энде эти курдук чепчекити каргетке анан оңюргун үгүс эриген эми бу стол теннигин оларын эрен стол теннигин оңнячылар алуханны кеңерин туралар бу коттон төхүннүн күстәк утарсаачылар кетте оңюгун хоччондон мастерствоң улаатан күрөктө хиге тетимиңөсө улан хере булы А билден туран төхүннөн элбахта жарыктанар ке хайдан үнөн хер бисерге турбаха беге ол курдук бу Александра эм болан Республикадағы адаптивный физкультурный спорт кенегер самородыққа Макар Дьяконовқа. Макар Дьяконовқа жарықтан абыт. Күгінгі өттігер. Бастығы сентябрьттан да. Балағанайын бастығы күніттен сағалан 5 егер дері жарық. Онтан самородық бассейн ремонға болдылар. Ол кәңімен бейт ақ сылдебаққа атын сендерге өнде бұд. Олары бұл коронавирус кемигер қашақтаған болып болды да. Ол оңнағар ол кеңі бей месті болан жарықтанар әтебет. Бағалақ кей қанына бара жарықтанар. Жә, ити күрдік күдістіғ әге жарықтаныңыз бүгіннерге остол тенігер өссі бір метәлі ағалла ол күрдік Александра Слепцова остол тенігер жақталарға иннен кеме қадағаны бер бәті. Александра, иккіз остолғар ән Пермске облас бұғыта. Утарсаатчыларын 0-11-ге бир даган очконы кенеха бир бәккеген олох чагылкай көйүн етиспетин дейди ситиһин тоққатырый. Валентин эппетин курдук бука жарыкка була. Саамы хөккөтте Валентин. Валентин миген 19 жылдын дылы иккен жарыкка самородокка жыппыт. Онны миен көрөн. Былырын сүбе бир жылга Евпаторийге барамыт. Күрәктәген кәлбіп беткені меген талбыта дегі көп, оны жарықтан еққа, ән бағар сүт өсігер кириян жән өреліақтік әппіті әп, оны болы соғаймын. Да, жәмі бәбін әрінім, көнішіні, оны жүрі бардым. Жәте экраңы білген Александр Слепсованы көрөбет, кене бұ күйлақ, сақа бұлағын иннегер бәтін грамататын күйіл көміс медалін күтті сочығы болбыт, итем ұлған күрақты хеге үз бігеге күйлақ бұ чемпионлар бұтын көрөғыт, сақа бұт бұлағын қаннады болар бұт иджайджа бұт. Оныттон бұ күйі бігеге бұ байыннай операцияға хүджер, бой-бой точкаға хүджер бүйірді дұлақ бұтығар ананар ден бергеннеге тән тұрағат жерін өселімна. Эти мен Александрын ситерен қотырын берекпін бағарамын. Бұлырын Евпаторияға кене бастық месті болып бұды ұлақан сыраннан кәлбеді. Қолы бұрын кене болынағаны ол енігер жыбатақ болып маңды күректе елерге оны күште ақы жоннар нар енігі бастық месті әжібі күргіттар кене кендер местерин би Александра вот бул жаны лади. Ото бетин көндүрдү ажи. Ону сохойдулар, өмүрдүлөр агай онна жа бу кайда айтуу деген апелляция бердилер. Бұлрынгыны кәпсебін. Апелляция берділер, бе болланы бартын дакаста аты бұд. Оны выписка бұды ненде барамыд, қаямыд, уже дакастан бұд жақчы кене басты кеместені ұлда демед. Оны өрегөйді өті бұд, өрді бұд, көтті бұд ағай. Бұл болланы олық кене бәті бұлрынгытын өтвердігінен әме басты кеместені ұлда демед. Жақшытында аны білген бұл дойдуға ғытылы тұра мобилизацияға бе аны бұд сақа бұд сирен көміскі сақа бұд сіргер бұл әлі қалланы ағалар жамудығыр. Бұл күйі қынаттатын кенлерге әрәлі біліқтәтін жұлырдақ болдыңдар демед бұл күйі бұдын кенлерге аны бұд. Ол үшіге. Жа етіннік өсі үз күхіл көміз метәл бұл күргіттарға 100 метраға сүйрігі ты оту тағыстен бәтін классификацияғыр бігеге сұнтартын түрітті ғазек ұскайға оларар жарықтанар. Алена Никифорова бұд 100 метріне 16.05 секунденнен теғ бәтіге бастығынден үктен, кәннігер 10-тан тақса бұ бәтін сүйрі бәтігер күтті бұд күргіттары ететчел бәқ регионы кәннігер қалыран бігеге Алена бұд. Күлкіміз мәтәлі кәтті. Алена әғарды, қомайу ғайын Алена бұдыру өбетінен қатшақтағы болан кене саңырарғар ұстық, онына сүйрергер әме түхі дағыны кене бұ қатшақтағы неген сақа әрім мен кәне бәр бар ден, тегі бетегі бастықынден үктен де күйлақ болла. Алена ән түріппіктерге, рейгеға, доғытторға, ронноттон ән тренергар бігеге айыр бөлі ұқпет итейістің әғардетін кердер. Мәтәлген көрдірір, Алена?
Да, никто там гордоровит. Бо Алена, и те Алена не видели сюрер, илдык кабихи көрен астывыт, Сочи те стадионы гар. Алена сюрюту гар, бастыкы забегка, олары нарен келеске, олары нарен сюрю болбыта, эме сүйс метрага, онны кихи көрен сөгар, кайдықта күрдік бұ кыйыга джон жолурдағын. Онна қаз бидди бұ сюрятчиге кендер регионнары гаджан, бұлақтарын көтеған, Алена кәлбітігер бігігеме, ура қағытан бұ білген сюрерлыққа Алена тұрарын көрағыт, кене 37-тен өмерді ағыты бұ, бәтінде бастықы улахан бұ арысиетағы сюрер ұлдығар, кене эстафетаға сюрер ненене сүйс метраға тұрарын бұ қартысқа көрағыт. Жеті құрдығы. Алена нан кен туттавын мен. Тоға дедір беге саңаттан саңа жоннару тағар аты бұд, саңаттан саңа жоннаргы кына түйіндері бұд. Аңаттан саңа жоннар бұ кенгенге ғатақсанлар бәрірін, көстерін, күдіқтерін бару балан көрдіңдер, жоннары күтті білістенлер, солдар арылының ден. Онан Алена нан әгәлдерлі бұн әме бәйім олақан тәліктем атыттан, оны енеке кене сола ұжы арылына, онан жәбіліген Әлбәқ сетеге, әлбәқ күйі күйтерденің әрін әбін. Оның. Оттынжы Валентинен бұ сөмірдәңе ұлыған әме ұрулы бүткеген. Алуының қайдақ тал бүкіті. Бұ арас күріқті хейлерге кім қайдақ күрдірілеген ұчыттатақ қытті? Мен бәбір петіне сыламын бұ Ирина Васильевны сөбілігін барамын. Ирина Васильевны меға сылай етір. Бұл Қайтым бүгін бе үрі бітей қыдияқ бұдай өте ұрттық өте қыдияқ бұдай. Енекі көңге тақы қанады ең. Оны бе бұлырын тоқы дамырам бұд жону фемердерге үлелі өппет бұлырын. Шөдік әлбақ кейіне көрін кәпсетен, әлбақ кәпсетен, әлбақ жонлар күштіақ жон қастамынтара рас бір сенелерінен. Олды олар беге күштіақ аманыны бұлырын өт Бұйыл өсі күсті қаманның жеп бетті. Икітінші 19 сылақтан медалдар көл біттірі. Ол нені Хақырин командада күттар-күттар тәді бірді медалі оқыл әлілерді. Бүдегі хеджалдарды тә ұртты көуін жеп күрдікті. Түрдіс бәйіс месті бірділәңі. Бірді медалі оқ болыр. Онтан икітінші 19 сылаққа бастығы медалдар көл біттірі. Икітінші 9 сылаққа Евпатория күттар бітігар. Келескені сүйіс метрі жүрдіге жұлыстан зақарап бастағы бұта. Мен Остолтен ері кес бол бұтым. Остолтен егер Василеп Марк әме үйіс месті бол бұта. Онтан кетігінші жүлбә ұлаққа Кирилі Миша жәмен қаңыстан түрітті ағыл қарбағынға чемпионна бұта. Жә. Еті күрдік бігі... Тәтімгеден ұланыстығыд. Де иди курдук саваятчы кайдагы түмүк эмионнук. Быйыл Ирина Васильевна Лебедева республикадагы инвалидтер обществоларынын председателе бу күрөктү кенердеттен белемнен чакчы даганы кыйы келерин бу команда жетисте. Реклама кенеттен халгы көрүктү. Бигу общество вы тоже делала книг матерган нелине уян арангатыгар. Тене дорубелернан качакта жонго тоже был он толактук сенернан эмия кемнинер. Книги кемне дорубелернан качакта жонго арсиятаги кинис кохнах. Бу фестивальлер и тене улахан быстапкалар көрүлер күрхтехилер итилер болбуттарам. Дорубелернан качакта жон олоккотар дегитин тене жулурдарин чакчыдаганы. Кеңнек мәктелер. Бүгін бігі студия бұтығар бәғаға сөйтшіттан скүйі көтелі ағыргелден кәлбет үс медалистар кітті көрсөбет. Білеген бігі сүйруге, сүйс метраға сүйруге чемпион көбіт Алена Никифорова барда олонуғарде иккіз түймәққа бігі салғы атын кітті ашылар бұтын кітті көпсетек көпсет оттан білеген ағыз эфирге чемпионлар кітті көпсет ебетен салғы Мен еті еттем еті, бұ инвалидтер барыбыға солары кем төлейті, маңығы вопрон, екес вопрон Ирина Васильевна бәті қанны вид спортқы күтті бұта, оны өз вопрон Евгений Птицын тоқа қуатылған тоғы көйді де оқты. Мақтал. Етігі деген мақтал. Бұ спортсменнер кәлелері барылары бәлерін қарманларыттан. Антақ дейін төхәлері, ағылдары, селлері беге бүтін Россиядағы обшастыға бұд төлір.
Евгений Петицындарска, он на полевой стрельбе акыттан келле, Россияға 400 местен ұлан келле. Белген икесті хемақ бітігер, Евгений Петицын кирияға, кенен ғытта кепсіздер күйіқпар болу. Мен боллағына бәйем, оғардақ біне оқсаны жарықтан бұтын, қому ең ең бұл оқса дисциплината бұл күріқті елерге оқ, онына бұл сүйіқтерінен, онына елелері, атақтары, әжәбі жонлар күріқті әлер, мені опсай ғырынан. Имбелиппин. Он эн бу общество председателя болган. Он кытта бу фестиваль усран көрүтүгер. Колобур эге бу Ирина Васильевна бете туоян комустан ылан биге сакабыт сере бу анал номинация лауреата болла. Бу сценарийин Ирина Васильевна бете суруян абаһы кыһын оролун ыллан үрүң олан эме бу тоян барытын этерге жери бу сака эре чакчыкыхтагын онна бу обществан халайыр Ирина Васильевна аяр куттах кеге болорун үсебидде көрдүрдү. Биге агасы эфир күлелебит 32-06-16 онна 32-11-06-16 биге чемпиондар бытын кытта кепсетекке түнсеп. Бу Александра Н. Иккис төгүлүн бу дуройбаларынан катчыктагы жон арсыйтагы көрүктөйтүгер устул тийнигер кыл күмүс медали иккиде кеттин чакчы дааны кыккын көрдөрдүн тугулатын мектелетин амаңнай жар кетканы каган туппук күнөй урду аңюретинду. Ага, мен булланы абыттан түрүктөппүн кабергенен элегиттен онна асколага хаңа асколага ол хагана теннис устулун турордулар. Онтон ракетка ден вот, отон варит, оно олхан оголор оньюрлер, тон биги тахсан мыт шарик болам мыт бастан книгенден оньюрети бит. Онтон папам көр агам көрөн, оно улелевите тохка асколага, эми ту көдөрөтө телевидение ага, он ага, он ага, оно көрөн мен оньюрбун көрөн, кини аказ оньюре битеме. И оно көдөрөн правилатын, кайда оньюктагын бастан кини көдөр бит ага. Онтон дылы хөбүлен асколага оньюретим. Онтон спартакиадалар гадердим, оголор аскола спартакиадалар гад. Оно ча 200 месте була ачыбын. Ага. Онтон уже кендике гаджан барам манда көйөн кабитам, оттон оньябатагам. Онна 19 жылдака бу бастан меха питтере, бу адаптивный спорт, бу самородокка коракка бардин. Онна настольный теннис бардин. Онна көйөн, онна бараммын, фрутараммын бастыкы самородокка келемин оньятым. И онтон дылы меха тугум хагаланна. Бирақта елерге, аха, уже көріндер, уже оңыр болбыт. Чешуге. Валентин, еге бұ сылы бұға жарықтан ағатты. Оның жа илігітін, сүйек күтін, бұ күрік әтчия, қамсата әжір болуқ тақыт оныттон, бұ самарудакка бар, улақан әте бәғіт сексеға тәме түхі күс болу. Оның бұ спортынан жарықтанар бұд бұға ұс тұғалақ деп барым. Мен қалуыра бұйыл санды мәдебіта, бұңы ханды мәдебітігір бұрасқа көдірдің поликлиника, оны жарық танымай еді, әдір күйіс бұрасы да, жарық спортынан жарық танымай еді. Оны кені сылының істен мен төтігі бұға жарық таматағам. Оу, бұрас әтті ден. Аға, бұрас әтті ден, оны істейқа ден мен. Оны тұрым, наоборот, қоған әбіт. Күйіс спортынан жарық таматағана әтерге жері ұқтаны да көхен сөбі Икки тынча 9 жылдан аса спортунан жарыктанам. Бул мен баштан оксанын ытан жарыктанбытым. Оксанын жарыктан 2009 жылдан кийин эдим ханым онун көйөрүнөн калбыт. Онтон эми эске бөтөй спортто ок олор боп бар олок кохан бай, атым бай. Онтон жа экистан бардым поликлиника тиен. Кайдан мен мындык олор окуну жарыктанмакка жакын спортунан жарыктанмак багарабын дедим. Аны ча жарыктан жет аны. Оно беси иттан жарыксана керим барбыз. Онда фестивалге быйыл кыттабын ден. Фестивалге быйыл кыттым ден мен бұл меси иттан эме төндөм мен жарыктанамын бұл форма бар керим мен шөйдік кыттан келдім. Жамала жас ағыр дәлебет. Бияха иыты керер, бағалысты істебет ету күнінен. Бағалысты иыт. Ету күнінен. Дарабо. Ету күнінен. Бу МВК сетим радиотын көрөлөрүбүн, бу одноклассница бын, шуураны
из двух вот там верен котен эгаделивин баставтна икис медали болар. Абыстан биллин. Маша, привет. А вы где курили? Привет. А мы тут ладно классница бы зажигалась, какие нос кулейдат там не гатя. Мартегар. Привет. Привет. На курили рыбу. Слыбы. Декер гангер. А мы дорубия главное. Вон на чело сабгуна. Махтал, кеберген энергемия, а вы дорога махтал, кискит, кыл, кумис металляга рассиеттан. Чахчида, үрдік үйрек өтерлер кәлі. Өссі қалбана бұд, үйте өкінінен? Дұрабалары. Дұраба. Бұл Якутский болса, бұдамен бәдетті. Өткенсім, оны дұрттен үтігер, мастерді үйтәген тен бағытты қоқты, қынны бағы ебетек. Мастерді үйті қоқ, мастерді үйті әшейлі бай күрім болу. Олен бұл инвалидтерге ғе. Самородака, бо адаптивный спорт, он из физкультуры, кинигер, теннис бар, остолонью дарваллар, сахалы, хабылы камска, ньюта, он облим бо санга тенеен эрер, бо фестиваль, бо бихекату фестиваль бит нюнгю, манна республика кель бит, кюрюм дарваллар, бис кюрюм бар, шафлборд, корнхол, новус, ден, он из всеки кюрюм бар. Олар эме Эленора Николаева ден, эме энтузиаст тренер бар, кене қабылык қамыскі тренері, ол кене көлігінен жарықтана хаджалдар, уже үш жылдарын жарықтаналар инвалидтар. Анлайн күрекқа, российский күрекқа местелі ақтар, медалі ақтар, оның еті көрің бар. Оны тағынан уға қарбағым бар, плавание. Онына олағына пауэрлифтинг көріңі бар, жим лежа көрің. Онына мейте күлгақтарынан істібеттер, қарақтарынан жөйдік көрбәт инвалидтар балылар. Олар медиректаналар, оны Ильятақ әшейлағы инвалидтар мен оны директаналар. Оны тағынан үйе игровой зал бар, волейбол, баскетбол. Онына оларын әрі волейболға мен инвалидтар директаналар. Техас көріңі ататы бес көрің болды. Оны сақымап бар. Сақымат бар, оқса ме бар. Только оқса атын сегер 90-ға дерктен алдыр. Онда сақымат жеттар болана, сақымат доғат кенеге дерктен алдыр. Сөйеп. Де, Ирин Василина, бігеге сақабыт херен спортсменнерін дұрубылары қатшықтар жұны үйде-үйде әйеқ олғанып бетнес болады. Оннық. Оннықтан ете Госдума берседе, Госдума депутата, Россиятағы инвалидтер обществаларының председателі Михаил Терентьева мебелетен тұрар, бігін тервью өптігер, сақабыт хере бұл кәннеке, етергадылы үчуге чығалқай көрдірулері. Көрдірді бұл үлі түміге ден? Үлі түміге, онына бергөлілі әхін түміге, бұл бігеға адаптивна физическа культура кейін арылды бұта үрді бігеға төйі көз болар. Әлінде бігеға жарықтанар жоннар бұл бігеге общество өтшеленері әндекетін сетейлі болуыларғар ұлған төйі көз болар дейіқпін бағарабын. Бігеға болдағына ұлыстар иккардыларына ағамеш ұлысынай болады фестивалі тұлдараме бұл бүтін Россиятаға күрдік. Оларын бияқа әті националі ойнылар бұд, қабылы қамысқа, мұқсо керелдер. Бұл боланы ол меш ұлысына фестивалі бұд сүрбе ғалаға үйленді. Бәлі тәуіппіт бәлчігісті аққа. Онына бүтін Россияттан Надежда Қазаптан Екатерина Зотова кәлін интервью ұлан. Надежда Қағыққа бейгені барабытын тағаран. Ендігінен бұл бүтін Россиядағы инвалидтер осастыбаларын үләхеттері, бүтін Россия инвалидтері бары білелдер. Де, бұл күрдің чақчыдағыны сетихи ұлыған үләттен тақсар, оны тағынан бұл күректігі еге ұлыққа жылырдағы болыр күтігар, әтергәділі обсыстываға бәғіт местеғатын ұрынақты болар кетігер емей көме болдығы жағынағы дүнлестігі. Бірінден. Спорт реабилитация болар де. Олата ұрыққа ұлыққыр түнің ең абилитация ең болар. Абилитация ең боларыны инвалид ола түрлілер де өтті. Оны спорт нөңе кенелер бұл обществоға туғалақ жөн болалар. Туғалақ спортынан жарысынан кеге әлбақ сирей дөйдіңі керейер, өй санат нөң сайдар, бөғіргүр, дұрубеті тұпсар. Олығын ұлыс туғалақ реабилитацияқ. Қаяндағыны инвалидтер спортынан жарысынан ықтақтар дегені өмімен. Оннық. Александра. Мен бәйбін әттіқпіне көрік
Общество инвалидов отчёках турбутум, он там дал ологом олох уларидда. Дети курдук спорт, кихе олоққа бегетерек тэг болутугар, итеннем олоққа жулур уэс күрігер. Улахан күз беге терек болар. Ол сырды қолыбырын бүгін кайла кәлбет, беге чемпионнар бітгарихеге көрдігіт Алена Никифорова, Александра Степцова, онна олырын рентениска чемпионатын ылбыт Валентин Борисов. Билгин бихи кылгас рекламаға тоқтубуд, ол кәнеттен өссі халгы бо бихиақа дарс итенне бұл жаннан ытыға түрдіс местені ылбыт бихиге әме кен туттар спортсменміт Евгений Петицын мәңәттен итенне тексеттен бұлынтан түріттәғ бихиге әме кен туттар спортсменміт Захар Черкашин. Кеттехтара, онан бигини кеттефирге бирге болун. Отут икки 00616, отут икки 11616. Ага сепир телепенем. Кылгыз билдерге токто бул кеннеттен эге телепеннер кетин. Биги чемпионнар бытын беребит эдиттерин кетта. Эмие кепсетен, атак тепсен олрон сана атастыгы кетин сөп. Биге ага сефирге кепсетивитен халгытабыт бегаһа Жукускайга Сочи кораттан бүтүн Россия тагым улахан бу доробелерден качактак жон спортивный фестивальдерден сахарин командатам этергедлы үс кыл көмүс металлях онна бес бастын хигер жоннакты кирен өрүү көтү телях бегаһа дойдутугар келген келле. Биге чемпиондар кетте капсулаларыбы салгы биге студия бытыгар. Билеген бул жаннан ытыгай теннет дарс көрүңөр. Түрдүс местелях Россия түрдүн тен таксыр жөнүн кеннигер калдыр бут Евгений Птицын келен алар үтөкүнөн. Евгений. Здравствуйте. Ага. Уны бүгүн биге студия бытыгар Чүрөпчтагы физкультура институтунун студиона. Булдун тен төрүттөх, бу Сочига ытылыбыт фестивальга бул жаннан ытыга үчүгөй көрдүрүлөх. Бихеха, келин алар Захар Черкашин. Дарова, Захар. Здравствуйте. Бихеге ага сефиргүлелибит, эге телепионергетин ыларга беленмит, багалыста колбонобу дүтү күннен. Оло, иштеби. Итере, энериен келдиң бихеха. Ага. Студиесттер, туэре итары кымытың да? Итана, атан, агарделяри. Ай, я багалыста агарделя. Аварыстад бына. Джере. Оло, дараваларын. Дараваларын. Дарава. А мен бу Катастан Капырин Васильева аныштым. Аша, бирбе. Билегит да? Мен онда бу барыта барыстырым олар ол. А онда атан сетейлегетінен барыгетін ағарделевін. Убайып Женя, привет. Андрава, маматал бача. Де? Де, онда Борис, Валентин, Сандра. Бары кенеха бихе ғардебетін терді бет, Василий. Онны те бары кытатын дүсо даше жарыттаны. Яны ме жарыттан ағын бұ, Василий? Мен волейбол сейзі жарыттан ағын. Бұ мала жеге. Ме дұрубынан қатшақта. Әне беге активист күт. Се бақаларын. Активист күтетілер. Мақтал даша. Мақтал. Де, бұ ұлыхан күріқті хиген Евгений бұйыл бастықытын етенегер сиетағын Аннок. Де бу дарс күрүңөр күрөктөй төтүн аннагатай. Бастыкы күнгө энолог инники күнгө таксан испиккин билебит. Жере багылысты, гени. А бу дарс күрүңө таамыр күрдүк эбит. Эде дарс түгүтөгө да инвентарын да көрдө хана бат профессионал да батышып атып оголуп тух. Күрөктөй эбит бу бастыкы күнгө тандым бандыка. Ваны да кыгыла падык төрдөн бир хараны котуран хадым. Үч мештеттен төтүк өтөтү. Сыгыла бу көндөрө медаль алам, медаль гөлө ливин жен уже. Сыл сорук турда. Сыл молодец. Тинек же сыла хурптак боллакка көйе келер боллага ди. Ол ишиге бие кайты кирер. Колбана бут ити күнне. Дарабо. А обратан ди кете жо. Эс просмен нара таман нак сити гелен ити дистине гадда ливин атта вонна бу. Маннак дороо вела на качык там жан доктор ни тикрахта хачилдерен эс просмен нара
Угурдук телевизор, где-то харангат ведер, где кюс, где кудсаналы, где угурдук телевизор, где крафта, где дорога полосы, шибула, цидиан, и он не был. Или гусалдан, где не был, где дрофта, толоха, но хома, я не тебе лежен. Манник, если где-то растахта, на тихе, то ревер, он не был. Крафта, где дрофта, где на телевизор, где не еще. Дорой вала, где крафта, где дрофта, где дрофта, где дрофта, где дрофта, где дрофта, где дрофта, Критикити усалданга дробазанан качактагы жөн сүйрүтүгер биге Алена Никифорова бит икис месте болуп бетеди. Бул быйыл сайын кимнак баралары жөн бу простор бутугар. Мен специально сыл жону таланах жону мына сахас жерге медаль алыктырын септеп жону булары бу межулусный фестивалга бир десте акырбадым бе. Мен хогодогун. Маған Ирина Васильевна әтен ағыр бұтаги. Бұл мәжіліс ұлыстар керділің сайын айы ғытылдар фестиваль. Бұл бірдесті ақы ол бұта. Оны теймен мен жону көрбітім, істі бітім, ханға жону көрбітім ұрыққы, жону қайдақ тұрықты ақтыры. Кем метәл ағылың сөпті ақшын жон бары жон. Әлбақ кені кетті кәсіп бітім. Рұқтыра кастамынтыра, маған әпетін күрдік арас бір шинелерінен. Онна және кітті бұтында. Сайын бірдесті ақы бар еді. Бірдесті ақы бар еді. Бар еді. Және көрсетіп бітім. Және көрсетіп мен кәсіп бітім. Дарс көрің бар. Оны ән біремне әріптен. Және үйріне өбілес бітті. Бұл ринаттан деген әкепсесі бір және алын. Әйіл болар дұу және және мегейді бітім. Сылай болар дейді. Онтан Захары, онда Аленыру болар бітігар. Болар бар. Судияларға тейдім. Судьяларга бронга сахасерин норотурун спартакиадаларгар дробуяна кашаттага жондор мекетти бутура онда чепчекет летике ме барат 100 сүйрүү бара 100 метрга оно беге ол бу фестиваль бут Сочига болар фестиваль бутга сүйрүү бар деп мен ол судьяларга результаттар көрдөтүм ким кайда сүйрүп бүтүн бронга ол онда көрүп бүтүн анда Захар екес месте ол бұдады, Захар Черкашын сүйіс метр айтып жүрді. Алена ме екес ол бұдады. Мен бастан білден тұрған чемпионлары лағататым. Оны чемпионлар болғана тоққа тұрылдыр. Россияға чемпионаттар күтті бұдады. Олығын онықтары келер бәттір. Оны бұд түгінден туғынан мен бұғарықпын барыбын. Хұрықтар бұқ көйелер біл бәтчендір. Бұ Россия чемпионаты кәр күттен кәлігі тұйын. Хуғы қайты Россия чемпионаты бол батақ бұ. Бұл оны фестиваль дейін. Фестиваль бұра әне күрдік. Оны үксігер бұ фестиваль чемпионатын тоқ ұрытылаға дейір әбіп болаққа. Чемпионатқа Россия чемпионаты профессионалы кітталар. Оларда ғамай үрді көрдірілі ақшындар. Паралимпиадаға аңдады чемпионаттар Европаға дөйді шеген көміс күйір жон онына кітталар. Онында фестиваль болан онына кім бағалақ кіттар. Кім бағалақ онында ол дұрғына қайшықтақ жон онына начинаешьда саңа сагаланар жондор эмне баалар? Олушуге. Арастаһам дакчондор баалды. Же ити фестивальга кыттыбыт жон бүгүн биге бастын спортсмендер биткелен олороллор итилер кетин тухай кытын сөп, ага сефирге колбоно бут үтө күннен. Баалысты. Үтө күннен. Дарабо. Ан бинет. Бу анна курсник пүн көрөм мен эриевин Валентин. Валентин Петит. Валентин. Ага да, вакант бу осенен бу инвалидтер спорттары деген бу холобур болар, холобур добдуровай жондор нор болу олбу болан бу кулдалар антон бу жондор болла бу төхөтүгө жан айылга этегырлы таастаабытын үтүнөн бу спортту туханан олохторун көннөрөн үп катчы булан баран кыттан келегетер унан же Валентин бу маны бартын салаян илже хеджан итилүүгөр улухан сетии бу кытын тикиджик телевизияга көддүрөкана да куратас биттери нигиннаабиттерин бу барта геройство дейхан ибн. Оның барығы тігер де бұл береге күтті ачыларға, оның жарықтан ачыларға ұлыған ағадда, Валентинға адына көрсіне күттігер бары бұта апытыттан ұлыған ағадда. Матвей Лыткин күрдік оластақ. Кене бітті? Матвей Иванович Лыткин. Скандинавский хамыны мұнна тәрі әтші. Сөй бұттон бігей түйекаларынан бұл радиоға тіне медневіні күрдік оңырын мұт кепсәті бейді. Бігей Сочеттан иккете бұға фирге қолбын артты бұд. Оннаттан бұл Госдума депутатын, бұл арсия инвалидтерін обсыстыватын Салаяр Михаил Борисович Терентьев кытта мия интервью бутун, оннотон чемпиондары, регионнары кытта биге кылгас интервью бутун, радиога мегитиндер деп тоттон көп кетелер билден турар экранны көрсөтүр иштүчүге. Же айха Захар, улан көрдөккө бу бастыкы улахан арсыя тамгар таксын. Дегерен сүйрүгө кыттык тагы тенди.
Олканан баран ытыга даганы же булчут ужора боларгын чакчы тохлатын. Кайда атай ытыга? Бул жандан ытыга курага. Антон ытыга шүдүк настройданан бир күн барыны. Ону белеме тон жаракта матаятым. Шүдүк. Он бир күнгө настройданан хаян шүдүк бекке хаян. Утан белемден атан шүдүк. Но бәвер лишкандан атаратым. Уен лишкандан болан нахаманник настройданан күрәхтеги барына уже болу турар кемегер. Ана нахаманник кайы патам өр бола болайын. Аны арек сол хаус ине курдук. Өзүнүн этиник болар эбитти колобур бу классификациятынан эбетер бу этини ахар каяндаганы хамай улухан мехейди бар эбитти. Жигинен сүйдүгү кени көйен хөбөтө. Ондук бие мандата арбытыр кыжык бу билин аспытын кенттен кепсек пүнсөп болади мандата арбытыр хүдө кулахан турумнагына астыбыт тургуту бөгөтүн астыбыт жондор бутун этикеллер бэппи бу келлер бэппи онтуга төп төбөс бэп мандага төп төбөс бэп этикла атын бу кла атын дендер хүдө аны тени улахан экзамен астыбыт онуга бу захар бутун бэтин клагар лохап төбөс бэп ден Лан сотан кебестилер. Тоса кайра кайдагары кыктаг, мемет айлылын хөптө деген курдук хана бар булун. Сразу мандат камыязгер кирепетин бу самая сильная команда приехала Якутия Денер Рахтан Аллах урдан көрсөбүттөр аны. Аха детем демек. Сильные спортсмены приехали детем деп. Улин кыракаралан сый ятадылар. Аны гына баран Саханёгой, огото сөнёгой деп баран бут жатой до победного конца кесем дити. Медальлер битин алды бут. Аны ге. Баста. Бу Захар Черкашин Чурпчитага физкультурный спорт институтунун студенти, экинчи курстун студенти. Бирде семейки бердин туна кесебете. Кини котугу нуроттар многу бор ялдыргар спорт мастера. Дагыраган көрүнгө спорт мастера. Олин сүйрүгө мие, олин шүрүлдө результаттарда олин комоё кыйын классификацияны кыйына, спорт классификация деген болгону касты класста. Эшейлеринен көрөндөр. Первый, экинчи, үчүнчү класстын колору бу тенниске бар. Окуду чапчеги атлетика менен класстарынын Захары онун кыйын капсыбата. Бу сахасыргер сайын барганга 10 жылга аспыта, онтон булан бу фестивалга аспыта. Атанатандык көрөлдөрү бит. Барганга кини 200 болон турат. 200 болбут, 300 метр. Результаты чөйө эте, улуу чөйө эте. Олин улак бит деп. Чөйрөгө тубада Захар үчүн кирет. Мен эренер этим Захар. Муну комоё кыйын кыттыбата, өтүгө кыттына кооно отукта. Бу кайда кара дробайт ки келен кыттарын инден курдук аналар балдар те жигинен болана Захар илитигер улхан ичейле. Ичейле. Оннотон итинни классификацияны ахан күскө кыттан медаль алар бу без бастын хигер кирерден. Опсайнан бу фестивалга кытты бете улахан көйү. Күндүз тиштер бүт өнө көрөчүлөр бит билигин кылгыз билдерге токтоп болкениттен эгени кытта салгы кепсетек бит. Бүгүн биги студия бүтгери келен алар, минатты баралар. Евгений Птицын өссө республика Илдарханын гранын сүйен дарс ден спорт көрүнгө мене кайсайдыргер эмие улахан саңа сетигилерде олтуунан билдерге ниттен кепсек бит. Модун саналах, күстях саналах арекихим, олоққой бегетерехтях болар. Бұл чығылқай қолу бұрын бүкіннерге сөйчігі үтілывыт Россиятағы дұрыбылырнан қатчақтағы жаны кірдігер. Бұл спортивный бестивель чақчыда тұғылата. Беге сақабыт сирен командыта. Итерге дерем, бәйтін көрдірін, итенне қайдақтақ күрдің олоққой жылуыр күстяғын, баға сана тугу бағырда көйерін тоғылан келдилер. Ол сырды қолы бұрын бүгін минатты бар оларар. Евгений Сепсов әме тоғылыр. Евгений Птицын мені қаңластан төріттәк, кене бұйыл Сахар Республикетін Илдархана. Анал ғранын ұлан тұрар, дарс көріңем ұлуғығар, сайдарын тоғығар, ете ғраны жа, және сүйен ұлбыта. Қайдда? Жа сағалан мұтай, тоғы іті көріңі ұларға ән жа санам мүккіні чөпчу дарс көріңі. Атта мен бұл, тоғы екі түген жалта қалтан бұл, имбелі полуқ бұттан, амас көп күрәтегі тиемін ақас еті. Екеш месті болан қалам бұл, бәбір жұр бұл қана келді ағы жа.
Даже по мягкой птахой тен, вон это и кигоринг не имеет, это сыл, это вон это был даже брагата. Дин, вон это был даже что нам был, до этого был моя хата, баста хата был. Меня я гарек куда под вон таким килим, бага павла, почему был спорт бедряда им белит. Он был бедная кеса гла, почему дикина. Вон это хуба хас это. Кран хулиян мен ахас, эмискачи бағай, ұбыпын іштан соғыян бүрді көтіп бағады. Білген тұра. Итінде же, оғылырға мен ананың ұрығынды. Оннатон нехлене аға мек ұрық текелері тәрібеккенде ғыраңынан. Нұк. Итінде күйе қанынық бұ қатыстываларын адалары. Туғақ дұрубияға чөпчі туғалағы. Қамсаны, чолқай болу, нен болу. Аха, бұ дарысқа тұбы әпікеден Туда на Браган, мы тупо иди, на там брата Браган, меин леди, Браган леди, вон на тупо иди, на там, ходу хамат яните, и кем, кем я на хамат яните, тут хамакер 5 метров было, ходу брат, тут на. Браган иньяган лыхкан. Иньяган лыхкан, ха, 5 метров, не, ходу брат, и бай 5 час Браган, бай, и ки час Браган, 5 метров хамар, ну не те, то та за хабади, где не меин, Браган. Суатуга на него хабра пакан, это пикал. Туа парма бо, и суага на бам, бажету ли дитуга. Дробе деки хеха тухалах. Дробе деки хеха хептуах, бо, дробе на хачата, да джангу руба, да бо. Кисаста джан ани удар, ола да ани удар, хола бо. Я считаю, мы на бамин олога хенга ряпан бара бо. Мне, бо хаса тупе пит мигита се юйита, джибута бо, бо ми маяга джигинан туах пуладе. Мяха халаска. Бесу бо болит общественно, тренер бухитан лилди хеджабан. Энтузиаст. Энтузиаст. Үйлер ду улуз жағалтата, мая. Баста мен бұй, екі түрші бұған тағы лағыт. Мәңе дарсен бұ, түмші тәрі бітім жекеден. Бәйен. Бәйен, ха. Оғылында меға амасыға, күш кеме бұ бұд. Димитрий Иванович, теқыда башылы көте бұ. Мая бағылығынан, білік келім бақ разым еген ой әбеті. Жөнді сұл барды, дарсен бен тазы бұ, мастық ұлай Анан яқы қосанан бердилер. Қосанан бердилер, хайты спортивный залға, адаптивный қосқонды ұрғыны местер апет, дарыстар. Өнеде неделі ағы жүгінен, екі тамыстан жарықтан әртіпет, өнді мантан кілін жаптығын респесалиентін үші аңақта сағылан орырын болу қолу. Жесуге. Оны олығы тетті оқы, емі период оғылырға, дейін білі пакақы үлілдейі жабын, бүкін үші басқыратыйын оғды. Ю долларга. Дечуге. Вони неленяга ме он роди була нахпа. Угу. Молодец, кдик Евгений дигинен бу дробятнан бу кана сөттө улуг үлелебет камсанарга катчыктар ке. Ол күнөн баран кайда та курдук бу бетин багытнан улугур спорда хайнара гөлөле хайжарый онны бу. Улус чыгыл кайдык жон тугар. Сочига хайжан ити эми ылан келдиңди. Дарскар. Спорт мастерга нан хайжан. Жан тухара дарсынаны гыжыр. Әме ғыраңыр тіндік күріқті ғытабын деңін жа дарсың әме тәрелін ұлан кәлді. Нұқ. Жәчуге. Жә, Зақар, кепсі түсірі бағалысты. Бұ қотығы мұныңға борияға күтті туақ ұратылағы? Ұраты ден бес көрінің ақ. Ол бес көрінің әр ән бір күн егер бардың ағыр бақын. Конечно, бес күнге аралар, либо үс күн. Ол желательно туттан тутулукта мен билемин эттен кихи мен бастыгы же видигар ол да прыжок северный тройной прыжок он истанан баран эме атаган улук күскө взрывной күйгө огурам баран күн кихи атага ме халыян калыр ол кенеттен ол эккиз күрак дейин болор аны ол харазы болунеп либо арсын күнүр болунеп аны кихи Все хвосты восстановились, когда мы были на месте, где танк дыхтал. Он не говорит, касты куда бы хочу, он трубка ходил была анди. Он не говорит. Бегает и ларкиреллер, и ты укунь. Алло. Алло, Истебит Бахал стоит. Здравствуйте. И ты укунь. Здорово. Алло. Истебит Бахал стоит, и ты укунь. Ага, мин Эрдоливин. Был фестиваль Кайлахтарын. Ухтал. Махтал. Махтал. Баргатын. Сөйдікіт танкер бітінен, оны біле бәйін ба просто ақынен бәлеттен, әтті ау. Болды. Оны бейді ғаңын рәйті күттары бұн бара әлеуіптар туақ. Қайда жандар күттарлар әйті? Условиеті, оны критерия. Мен диагнам лейкоз.
Оно бы блин бергерми балыгата, но ди истегда он будет. Он во физкультур. Адаптивный спорт кинигар самородокка. Арникизде болса самородок бассейнга бар. Оны первый тәскә брас бар Анна Николаевна Антонова ген. Амастан багалахтар кинеге келәләр. Дорбойларын шөдү көрдөрәләр. Ол кинеттен спортнан жерсанар көңілленер ду, көңілленмәт дуген Анна Николаевна байарар. Онна кинеге бу мандык көрінгдер балалар ген көрдөрәр. Оны бәсә талар, багалах кейталар. Онна ола мандык тренер бар. Мандык көңге әңкәләген ген Сурьян берер. Антон Ильич, бу чөпчү фестиваль илилеринен атактарынан ичегилер уңур сөйгөрлөр жөн тинек аксар боллага ди. С поражением опорно-двигательного аппарата ден бу фестиваль. Пода. Бүтүн Россияда фестиваль эне ден атта. Колбрети инвалидов с поражением опорно-двигательного аппарата. Итилик костак пиндете чоно бу. Осы заболевание кисер. Ого, кине самородок кине хеп жерктен хеп. Чечүгө. Кине боллагына биги фестиваль бүтөр межлосна фестиваль бүтөр кыттан чөп. Кылайтагыт. Биг цылна айтабыт, онна тохтан қатчық оқ, әнанды команды күнде бәппет, олар әдмалдағына кені беге челемет болуқтақ. Беге челемет болуын бағарар болуғына по месту проживания инвалидтер обсасты оларғар тиен түсіп, онны кене қай заявление құрен добровольный. Чечуге, құлбыра сақымаққа минутынды көріңі күттен. Өсі қолбыны бұд, етуі күнінен ағыз эфиристер. Алло, дарабаларо. Дараба. Нұрен нұргей болуқтын, бастан тұран Олоққа жылырдық, күсті қаналақ, бірі фестивалгі, күйіла қатулақ, күттен кәлбет, доғаттар бұтығыр, чулу спортсменнер бұтығар, дияққа әтілден әтілдер. Сөпкетаған? Ити істің аяға сағарды болуқтын, бұ әйге творческа әпшесінді түмсі атыттан бігі атаспытын доғар бұтын Валентин Борисова ғаддылы бет, онына бары әпшелгі тақы бұттары спорт тухугар вонна күсте ханала жан тухугар турулар бары лехеттерге адаптивны спорт бары тренердаргар вонна бу эфиргалар бары тренердарга спорт тухугар турулар бары олаттарга вонна бары жан мутугар хубы курдук тетимитин хуттвакка иннин коту бары нехин вонна этерге жири бу манны курдук күсте ханала жан өссе өлбей турдуннар өссе дагана хака хирин атата турун атата турдуннар Кәген болып. Мақтан. Үсісті бет. Үті өкінінен. Сөп. 32-06-16-32-11-06-16 ағыз әфір. Үті келен әрен баран бұстан қалы. Де, бұ маңны күріқтегі чөпчу әге қытуғы берері. Білінкенде, үсі тесаңы қиыларғы жұлырдақ боларға бағыры бүндетін, оның оттан бәбәғатын күтті кепсетен, атын регионнары көрін, күште ақтары күтті оңен, санаған үлігенірі. Кепик ото ханана биш пидем биш пе. Ола икиз мисай хевин ден уже. Ханда тука сатан оттага ден. Дигнен ейни биш тилет болла. Мене гида биш тилет. Айта хана баан бастык ати. Манда кадай ту болтаран дейлэ. Күнді кетті саға жақтадан баймын тиен төрдіш месте бұл бұтылға бер. Инна баам, бәм ақтапын бір жапын бағыра бұл. Сидыра Балисандр Кабуни Левишка, Стручков, Алексей Васильевичка кенділер бұл миген веретен. Bu mana sağa mana tut onu tut ola onu do guyma mana do guyma diye biten onu tutu hemen tamamen tutmuş oldum onda yine meme daha güle libin dedi te ulaş sağa tuğa şey pinti giden anlıge tuğa tuğa da sağa ki hite bulçu da taçıyan Valentin tuğre teyrek mi tındı ete kendilerim varım ete bulcanın ete yıllardı bu festivalga bulcanın bol bakka elektronlay лазерный присылла. Кирчик тағаны. Вот так енді ұратылақ болды де, Женя. Ну-ка. Ұратылақ. Тоғай да қатай. Ете күруға әрі шүстүйтіліне атын. Бұл денен ұтар са тәбір. Онтан бұл электронный болады тәппет. Мишеніңе баран ұлық де. Көрбіппі тәбігі. Евгений Хайдоған нүрін ұлық. Он дикі, он дикі, тоғыз, он түйеніс біте басты көкінге. Оны же өрі көтіп алық бітте. Александра, же салғы дәріптен ағын.
кимиха мақталтыл гене текқын бағарағаны ей онатын бұ теннис көріңе өссе қайда-қайда төбі. Бастықытынан Ирина Васильевнаға бігітін үлджәлджі бұтығар, сүйірбітөр көп бұтығар, бігітін ұрттық поддержкала бұтығар. Тренер бар, оны доғар бар, табарыс бар Валентинға. Мияхамия или атак пол бутугар, жоммор, мин билет жоммор, баргатыгар, махтал. Все, спасибо. Бахаста, Захар, берем бит битенелернен, бары дэнгі бияққа. Жоммор махтаны мүті, берем көрер олырот болдақтырына бірегеттер дәу. Бұлыңға болдаға де? Бұлыңға. Все. Тоқ. Чифкистарға? Чифкистарға, тренер бар Альберт Федорович кәме. Он на тох спонсор берегите. Дядям Алексея Владимира Владимирович. Курохтаган кәлеш өйдік тен. Олымны кенеғаме мақталды терде. Сәпіше. Мен бөтігенен тоғанамын мақтанықпын бағарабын күттірі етінері кампанияға Альбина Фанасиевна бәйгар мақтанықпын бағарабын бейгі бұл кәлер біте бара бұтығар ғынчар бұтын бартын сырдатан Республика жонуар кәпсі тұралғар онда болмалы бұл бейгі апытыттан бұл үшіге кенеге бітін бұл жақсы бітін көбілі онда бұл қаманды бар Валентин Валентиновичка бұл қаманданы қомуян онда үйджі бұтығар көмінес бітігер мақтаны бұл күйін өсі де бұ күрдің Кыярға ұлықтын, кыярға төлкілі ақ жон. Ұлыққа жылғырдарам, етеніне баға ханаларам ұлыққа кейде тұрдың. Құрып кенелер, иннікі көңі болуындар, дұрубай болуындар, көрсі.